Hoy os traemos la receta de las torrijas. Vamos con los ingredientes. Pan brioche, canela en polvo, piel de naranja y de limón, canela en rama y anís, huevo, alcohol opcional, leche y azúcar. Lo primero, vamos a infusionar la leche con los aromáticos, las pieles de los cítricos y cuando rompa a hervir echaremos el azúcar. Una vez que haya empapado bien, lo retiramos y lo ponemos a escurrir. Una vez escurridas las torrijas, las vamos a pasar por huevo batido y las vamos a freír. Le damos la vuelta y la dejamos hacer por el otro lado. Por último, la pasaremos por azúcar y canela. Una vez que hemos pasado la torrija por azúcar y canela, ya la tenemos lista. Esperamos que la disfrutéis. Onegi.